hati yang dapat merasai nikmatnya rahmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada seseorang. Oleh sebab yang demikian, pada majlis seperti ini hendaklah kita memerhatikan hati kita, di mana ia berada, kepada apa ia fokus, kerana hati inilah yang dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala. Di atas muka bumi ini ada beberapa rumah yang diperhati oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada di atas muka bumi ini dinamakan rumahnya Allah yang berupa bangunan. Yang pertama adalah Ka'bah, yang kedua adalah masjid-masjid dan rumah yang berada dalam tubuh badan seseorang yang ditempati oleh Allah Subhanahu wa taala adalah hati. Di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa taala berfirman mengenai rumahnya Allah. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah mubarakan. Sesungguhnya rumah pertama yang dibangun di atas muka bumi ini yang ada di Mekah, yang dimaksudkan adalah Ka'bah. Allah juga berfirman mengenai rumah di atas muka bumi ini yang dinisbahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim, fi buyutin adzinallahu an turfa' wa yudhkara fiha ismuh. Yusabbih lahu fiha bil ghuduwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dzikrillah. Di rumah-rumah, yakni rumahnya Allah yang diperintahkan untuk dibangun, yaitu masjid. Diperintahkan untuk dibangun, diimarahkan dan diisi dengan tasbih dan zikir di dalam rumahnya Allah Subhanahu wa taala, bertasbih di dalamnya golongan orang-orang yang tidak dilalaikan daripada mengingati Allah dengan perniagaan dan jual beli mereka. Ada rumah yang ketiga, dan itu adalah rumah yang paling penting bagi kita, disebabkan oleh kerana rumah yang pertama dan kedua adalah tempat untuk kita beribadah. Namun rumah yang paling penting adalah rumah yang dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu hati manusia. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum." Allah tidak pandang rupa dan paras kamu. Yang dipandang oleh Allah adalah hati kamu. Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah mengatakan tentang kedudukan hati yang menjadi rumah Allah. Katanya, ala inna lillahi fil ardi aniyah. Allah mempunyai bekas untuk ditempati di atas muka bumi ini. Ianya adalah simbolik, bukan bekas yang dimaksudkan adalah bekas yang ada batas. Tetapi bekas di sini adalah sir, rahasia yang Allah jadikan untuk makhluk supaya memperhatikan rahasia ini, karena inilah yang dipandang oleh Allah. Karena ini yang diperhati oleh Allah. Dan ini yang dihebah oleh Allah dengan pelbagai macam pemberian berupa rahmah ataupun sakinah. Sayyidina Ali melanjutkan bahwasanya bekas yang boleh menempatkan Allah itu adalah ala wahyal qulub, yaitu hati. Fa ahabbuha ilallah aslabuha wa asfaha wa araquha. Daripada sekian banyak hati yang ada pada badan manusia yang merupakan rahasia yang dipandang oleh Allah pada seseorang, kedudukan hati ini tidak sama. Walaupun semua punya hati, tapi nilainya, kualitinya, kedudukannya tidak sama. Manusia boleh berkongsi punya hati dan perasaan, tetapi tidak sama kedudukannya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sayyidina Ali mengatakan fa ahabbuha ilallah. Hati yang paling disenangi oleh Allah daripada sekian banyak hati manusia. Yang pertama, aslabuha, yang paling kuat dalam berpegang kepada keyakinan. Wa asfaha, dan yang paling bersih di dalam
aslabuha fid din, kuat dalam berpegang kepada agama. Wa asfaha fil yaqin, bersih pada keyakinannya, tidak bercampur dengan ragu-ragu, tidak bercampur dengan ketidakyakinan atas apa yang Allah firmankan dalam Quran, atas apa yang dikatakan oleh Nabi sebagai penyampai daripada Allah. Tiada keraguan-raguan di dalam hati seseorang yang hatinya itu bersih. Wa araquha bil mu'minin, dan hati yang menjadi tempat bagi Allah adalah sifat yang ketiga, adalah hati yang memiliki belas kasihan dan lemah lembut kepada orang-orang yang beriman. Tiga kriteria kepada hati manusia yang disenangi oleh Allah Subhanahu wa taala, dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga dengan sifat dan kriteria hati seperti ini bersedia hati itu menerima curahan rahmah dari Allah Subhanahu wa taala, sehingga yang gaib menjadi syahadah, yakni yang tidak nampak menjadi nampak, yang gaib menjadi clear dan nyata. Demikian kata Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah mengatakan, "Lau kushifal ghita masdattu yaqina." Kalau hijab ini dibuka oleh Allah, nampak segala-galanya. Nampak alam jin seperti mana dicipta oleh Allah. Nampak alamul malakut seperti mana dicipta oleh Allah. Nampak malaikat seperti mana dicipta oleh Allah. Nampak syurga dan neraka sebagaimana dicipta oleh Allah. Nampak padang mahsyar, nampak timbangan, nampak sirat, nampak segala-galanya. Kalau itu dibuka, kata Sayyidina Ali, tidak lagi bertambah keyakinan pada diri aku. Maknanya apa? Dah full yakin nih. Walaupun tak nampak dengan mata, mata hati sudah yakin. Yang kalau dibuka mata ini boleh nampak. Tidak lagi menambahkan karena keyakinan di dalam hati sudah memadai. Oleh sebab yang demikian, pemberian yang paling baik diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada seseorang bila diberi keyakinan. Demikian sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang bersabda, tidaklah Allah memberikan nikmat yang terbaik selepas nikmat yakin melebihi daripada besarnya nikmat afiah. Yakni yang pertama, yakin dulu. Yang kedua adalah al-afiyah, al-yaqin huwal imanu kulluh. Keyakinan itu adalah keimanan yang sempurna. Demikian sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab yang demikian menjadi kebiasaan Rasulullah untuk meminta kepada Allah keyakinan yang itu adalah merupakan tempatnya di dalam hati. Sebagaimana saya katakan di awal, hati inilah yang dipandang, ditempati, didiami oleh Allah Subhanahu wa taala dengan kriteria sifat-sifat yang dijelaskan sebentar tadi. Oleh sebab yang demikian, hendaklah kita memerhati adakah kita yang diberi oleh Allah hati yang merupakan rahasia yang dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala, dan ia adalah rumahnya Allah dalam tubuh badan kita. Bagaimana kita bermuamalah dengan hati yang dilihat oleh Allah, yang merupakan rumah pada Allah Subhanahu wa taala, bagaimana kita menghiasi rumah kita? Kalau kita rumah yang ada kita diami, kita akan perhati rumah itu pada segala aspeknya. Kita akan pilih pintu yang sesuai, kayu apa yang bagus. Kita akan pilih warna tirai yang sesuai dengan warna dinding. Adakah ngam atau cocok atau tak cocok. Kita akan pilih warna sofa yang kita beli, karpet yang kita pasang. Supaya apa? Supaya nampak indah, supaya nampak sempurna, masuk dalam rumah, nampak lapang, selesa dan juga nyaman. Itu rumah yang berupa bangunan, yang berupa hanya dikesan oleh mata. Bagaimana kita menjaga rumahnya Allah dalam kita punya hati ini? Apa yang ada di dalam hati ini untuk dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala? Bagaimana kita menghiasi? Kalau kita didatangi oleh tetamu istimewa, yang tetamu itu tamu besar, maka kalau kita akan tempatkan di rumah kita, kita akan wangikan dengan bukhur rumah itu terlebih dahulu. Kita pilih cadar yang bagus. Kita cari kawasan atau ruangan yang besar. Yang ada di situ ekon. Ataupun segala-galanya yang lebih yang sempurna. Untuk apa? Tetamu istimewa yang akan datang ke rumah kita. Kalau ini tetamu yang berupa manusia, yang tidak mendatangkan manfaat atau mudarat kecuali dengan izinnya Allah Subhanahu wa taala.
kalau yang datang itu adalah Allah dalam hati kita, bagaimana kita menyediakan rumah ini untuk Allah Subhanahu wa taala yang 24 jam sentiasa dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala. Hendaklah kita memerhati bahwasanya hati kita ini adalah hati yang akan didiami, ditempati oleh Allah. Bersihkan hati ini daripada noda, daripada kotor, daripada sifat-sifat mazmumah, agar supaya hati ini layak untuk didiami oleh Allah Subhanahu wa taala.